Hæ, Fjóla signi hérna. Nú ætlum ég að sína ykkur mismunandi hreyfiteygjur og ég fekk félaga minnan Gustaf að gera þið æfingar með mér þegar við vorum í æfingabúðum í Króatíu. Og já, ég ætla að sína ykkur nokkrar típur af hreyfiteygjum, það eru náttúrulega óteljandi. Fyrsta æfingin þá sveifla fótum áfram, þá gott að halda sér í, svo sveifla maður fætinum og hendin hreyfist á móti þegar maður kemur teygja aftan á læri. Svo það til hliðar, þá mýkir maður upp mjaðmasvæðið. Og mikilvægt að standa að vera stöður. Þá að krossin liggjandi á kvið, þá sveifla maður fæti í gagnstæða hendi og ekki að lyfta fætinum of hátt upp, heldur nálægt jörðinni. Og svo að krossin liggjandi á baki, þá að sama ekki fóturinn og ekki vera hátt upp, heldur vera með fram gólfunni eða jörðinni. Síðan að teygja aftan á læri, liggja á bakinni og rétta fótinn. Kemur teygja aftan og læri þarna. Síðan að rúlla og teygja haminn. Þá rúllum að reyna að finna fyrir öllum hryggjarliðum þegar maður rúllar. Og rúlla svo fram og teygja sig fram og ná í tætnar. Ef maður finnir ekki fyrir hryggjarliðunum í mjóbækinu, þá þarf maður að mýkja upp mjóbækið þá því að maður sé styrður á því svæði. Svo að vindmylan, beina fætur og beina hendur og sveifla til skiptis. Horfa upp á eftir hendinni. Já, þá þetta nokkrar hreyfiteygjur sem þið getið notað, einfaldar og þægilegar. Takk fyrir.